Hello guys, welcome to my channel Drawing by Vivitan. Nah, di channel ini berisikan cara menggambar, cara mewarnai, dan juga ada beberapa vlog dari saya. Nah, di sini tema gambar kali ini adalah pemandangan. Kalian bisa berikan judul pemandangan yang mudah, pemandangan yang simple, pemandangan air terjun, pemandangan danau, atau pemandangan rumah. Terserah ya, mau diberi judul apapun, ya yang penting kalau cocok ya oke-oke aja. Nah, seperti yang kalian lihat, saya menggambar menggunakan spidol hitam. By the way, jika kalian pemula, jangan ikuti saya menggunakan spidol ya. Kalian gambar dulu dengan pensil, nanti baru ditebalkan juga oke. Karena saya di sini mau memperpendek durasi video, makanya saya langsung menggambar menggunakan spidol. Saya sarankan gunakan pensil, nanti baru ditebalkan, oke? Oke, lanjut lagi ke gambar. Nah, di sini kalian bisa lihat saya sedang menggambar beberapa tanaman. Yang pertama itu adalah semak-semak, yang kedua itu tanaman bunga, dan ketiga itu ya daun-daunan lah yang agak keriting-keriting seperti sawi keriting ya. Ya, cincai lah ya, yang penting ada tanamannya. Nah, selanjutnya saya tambahkan pohon di bagian kiri dari kertas gambar saya. Nah, untuk pohonnya saya sebisa mungkin ukurannya besar supaya ia bisa mengcover beberapa bagian dari kertas ini. Oke, lanjut ke bagian kanan. Di sini saya tambahkan lagi tanaman semak-semak. Lalu kita tambahkan batu-batu dari air terjun. Nah, by the way, air terjun ini tidak terhubung sama sekali dengan tanaman yang di bawah ya. Nanti saya tambahkan lagi deh garis tengah agar lebih jelas perbedaan antara darat dan bagian airnya. Nah, yang kalian lihat itu garis-garis itu garis-garis batu yang berada di atas rumput ya. Jadi kelihatan dimensi daratannya itu rumputnya nggak langsung jatuh ke air. Jadi ada perbedaan. Oh, ini ada batunya dulu, airnya itu di bawah batu gitu. Terus atasnya rumput, di atas rumput baru ada rumah. Jadi kalian kalau gambar jangan satu garis tek, udah langsung gambar-gambar rumahnya. Jadi kalian nggak tahu tuh dimensinya gimana. Jadi kalau saya gambar dulu batunya, saya beri jarak, baru ke rumput, udah rumput baru rumah. Kalau untuk yang depan itu sengaja memang nggak ada jaraknya karena dari sudut pandang mata, kita kalau berada di daratan itu seakan-akan kita melihat ke depan ya, dari gambar ya. Jadi nggak kelihatan kan batunya, ya kita kan berdirinya di depan. Yang kelihatan kan batu di seberang sana, ya nggak?
Setelah selesai menggambar, usahakan kalian buat juga nama dan tanggal pembuatan gambar ini, supaya nanti mungkin kedepannya 10 tahun lagi, kalian bisa tahu apakah gambar kalian ada perkembangan atau enggak. Nah, lanjut ke proses mewarnai. Di sini saya menggunakan oil pastel TT yang 55 warna. Perlu diketahui bebas ya, kalian tidak perlu menggunakan merek yang sama dengan saya. Karena yang penting ada aja dulu oil pastelnya untuk mewarnai. Untuk masalah warna mirip atau enggak, kalian bebas loh berkreasi dengan warna yang kalian punya, asalkan kalian belajar dulu gradasi warna. Apa sih gradasi warna itu? Gradasi warna adalah tingkatan warna dari tua ke muda. Bahkan kalian juga bisa mencampur beberapa warna yang bahkan mereka nggak sama. Seperti pink kalian campur dengan ungu, oke-oke aja. Di sini akan saya buat gambarnya itu nggak semuanya gradasinya itu satu elemen warna, tapi kalian bisa gabung antara pink saya gabung dengan peach, pink saya gabung dengan yellow, orange, pink saya gabung dengan purple, is oke-oke aja. Jadinya juga bagus. Nah, asalkan pada saat mewarnai, ini yang penting, kalian warnailah dengan gerakan melingkar, pola melingkar, supaya nggak meninggalkan putih-putih di gambar kalian. Nah, selain dari putih-putih pada saat mewarnai, sering sekali anak-anak itu mewarnainya keluar garis. Itu bisa disebabkan karena size dari oil pastel yang terlalu besar. Sebenarnya bisa diraut ya. Jadi kalau diraut dia jadi lebih tajam dan bisa menjangkau bagian yang lebih kecil. Selain karena oil pastelnya besar, tentu karena anak-anaknya juga. Kadang anak-anak mau cepat selesai sehingga gambarnya keluar garis. Jadi kalau mewarnai harus sabar, pelan-pelan aja. Jika kalian udah bisa menguasai cara dan tekniknya, kalian baru bisa menaiki kecepatan saat mewarnainya. Tapi saran dari saya pelan-pelan aja jika itu bukan lomba. Tapi kalau lomba ya apa boleh buat karena waktunya udah ditentukan ya. Bisa 1 jam, 2 jam, atau bahkan lebih. Jadi kalau kalian misalnya mau menghasilkan gambar yang perfect, yang bagus, yang rapi, ya memang harus mengorbankan waktu. Yaitu memang harus pelan-pelan. Oke, terlalu panjang nasihat dari saya. Semoga kalian bisa mengambil nilai positifnya ya. Nah, kita balik lagi ke gambar. Di sini kalian bisa lihat untuk warna dinding, atap, sebenarnya kalian bebas ya. Mau warna biru boleh, mau warna hijau boleh, mau warna pink boleh. Di sini saya sendiri mencampur antara pink, purple, ada orange, atapnya juga saya campur antara red purple dan juga purple. Ya, sebenarnya kalau untuk atap dari saya itu saya lebih suka warna yang lebih tua daripada dindingnya. Untuk dindingnya saya lebih suka menggunakan warna yang lebih muda. Gambar selanjutnya yang diwarna adalah batang dari pohon. Di sini kalian bisa lihat saya menggunakan 5 macam warna coklat atau brown. Yang makin ke kanan itu makin muda warnanya. Kalian bebas ya, mau 3 warna boleh, atau mau 5 warna agak ekstrim seperti saya juga boleh. Itu terserah. Tapi jangan satu warna ya. Kalau satu warna itu gambarnya jadi flat, jadi datar, nggak ada gradasinya soalnya.
Selanjutnya saya warnai batu yang di bawah apa tuh, rumput itu ya. Di sini saya sendiri menggunakan warna yang agak sedikit kuning ya, coklatnya itu. Jadi warna pertama itu adalah warna olive brown, warna kedua adalah warna yellow ochre, dan warna ketiga adalah warna naples yellow. Mudah-mudahan pronounnya nggak salah ya. Jadi sebenarnya kalian juga bisa menggunakan warna grey, itu juga boleh, nggak harus sama ya. Nah, untuk rumputnya saya gunakan warna yang agak pucat, yaitu emerald green, yellow green, dan juga pale green. Untuk bagian atas saya beri warna yang berbeda, yaitu warna olive green, supaya ada perbedaan antara rumput depan dan belakang. Setelah itu saya warnai batang, dan kita lanjut ke untuk pohon yang di satu ini saya sengaja warnanya pink supaya ada sedikit berwarna lebih cerah. Nah, pink ini kan bisa jadi dia pohon sakura, jadi jangan berburuk sangka, ada juga loh pohon yang warnanya pink. Nah, untuk batu di air terjun saya menggunakan 3 macam warna oil pastel, dark gray, grey, dan juga light gray. Selain itu saya tambahkan juga pensil 8B sebagai dasarnya agar warnanya lebih tua lagi. Jadi saya mix ya antara dark gray dan juga pensil 8B-nya. Jika kalian tidak punya pensil 8B, kalian bisa ganti dengan oil pastel yang berwarna hitam. Selanjutnya kita warnai airnya. Di sini saya gunakan warna Russian blue, cobalt blue, sky blue, light blue, dan juga pale blue. Dan untuk terakhir saya tambahkan lagi warna white atau putih supaya ya bisa dicampur dengan pale blue sehingga menciptakan warna yang lebih pucat lagi. Kalian bisa lihat ini gradasinya simple banget, saya warnainya bahkan dari bawah ke atas supaya gambarnya nggak rumit ya. Jadi kalau kalian pusing-pusing mau gradasi gimana, kalian bisa gradasi dari bawah ke atas dengan tingkatan warna bawah lebih tua, yang paling atas itu paling muda, atau ya bisa juga dari samping. Sama aja, mulai dari warna tua, nanti makin ke tepinya itu makin muda. Garis hitam-hitam dari spidol tadi kita bisa gunakan tip X dan kita tambahkan titik-titik di bawahnya supaya kelihatan airnya itu ada mercik gitu. Nah, karena langitnya itu sempit banget, pastikan oil pastel kalian tajam ya, supaya nanti warnanya nggak keluar-keluar. Untuk warna awannya sendiri, kalian bisa gunakan warna seperti yellow orange, chrome yellow, dan juga warna yellow. Atau jika kalian mau campur-campur warna juga oke. Di sini saya juga campur-campur ya. Ada yang pink, ada yang ultramarine blue, ada juga yang purple.
Oke, mari kita lanjut ke bagian bawah dari gambar. Di sini kalian bisa lihat banyak sekali semak-semak yang perlu diwarna. Untuk warnanya saya tidak mau hijau saja, jadi di sini saya campur-campur warna. Kalian bebas bereksperimen dengan warna yang kalian punya. Di sini bahkan saya campur warna violet dan warna lavender dengan warna yellow. Dan juga nanti ada ultramarine dan warna lainnya. Jadi kalian bebas di sini, nggak perlu dikasih tahu warnanya. Cobalah untuk berkreasi dengan warna yang kalian punya. Oke, kita lanjut ke bagian rumput Jepang yang ada di atas tanah ini. Jadi kalian bisa lihat warnanya dari bawah ke atas, bentuknya sendiri seperempat lingkaran gitu. Terus di bawahnya kalian warnai juga dengan warna coklat agar dimensi gambarnya lebih kelihatan. Nah teman-teman, setelah ini selesai tinggal ditebalkan dengan pensil 8B atau pensil kaca atau pensil warna hitam, terserah ya. Jika kalian tidak mau tebalkan pun tidak masalah sih sebenarnya. Cuma kalau ditebalkan dia kelihatan aja garis hitamnya. Nah, itu aja untuk video kali ini. Terima kasih atas waktunya sudah menyempatkan diri menonton video ini. Semoga video ini bisa membantu teman-teman yang baru belajar gambar. Dan jika kalian punya pertanyaan silahkan komen di kolom komentar. Atau bisa juga DM di Instagram Drawing by Vivita. Oke, itu aja untuk video kali ini dan terima kasih atas waktunya. Dan sampai ketemu di video selanjutnya.